ce qu'il en reste. Je ne sais pas vraiment quand tout a commencé à s'effriter. Peut-être le jour où j'ai arrêté de la comprendre, ou celui où elle a cessé d'essayer de me rejoindre là où j'étais. Nous étions beaux, au début, deux âmes cabossées qui croyaient qu'à deux, la douleur serait plus douce. On s'est aimé comme on pense une plaie, avec trop d'espoir, pas assez de raison. Elle avait cette façon de parler de l'avenir, comme si le futur dépendait de la manière dont on se regardait ce jour-là. Et moi, je ne savais plus comment promettre. J'avais déjà tout promis à la mauvaise personne avant elle. Elle me disait souvent « Tu m'aimes, mais tu ne restes pas ». Et elle avait raison. Je l'aimais d'un amour qui ne tient pas dans une vie ordinaire. Je l'aimais de loin, même quand elle était dans mes bras. Puis un jour, elle a cessé de parler. C'est ça, le vrai départ. Ce n'est pas la porte qui claque, c'est le silence qui s'installe. Elle est partie un matin gris, sans colère, sans larmes, sans explication. Juste un mot sur la table, il faut savoir se sauver, même de ce qu'on aime. Depuis, je vis avec ce vide discret qu'elle a laissé derrière elle. Je ne la cherche plus, mais je ne vis pas vraiment sans elle non plus. Elle est devenue ce souffle entre deux respirations, cette présence invisible dans tout ce que je tente d'oublier. Certains soirs, je relis nos messages comme on relit un livre déchiré. Il manque des pages, des fins, des réponses. Et pourtant, je continue de lire, comme si à force de relire, je pouvais changer la fin. On s'est aimé trop fort, trop vite, sans se ménager. C'est ça, le danger des passions vraies. Elles brûlent tout, même les chances de recommencer. Parfois, je me demande si elle pense encore à moi, ou si j'ai simplement été un détour sur son chemin vers elle-même. Je ne lui en veux pas. Je crois qu'elle a juste choisi la paix, et que moi, j'ai choisi la mémoire. Et tu sais, le pire dans tout ça, ce n'est pas qu'elle soit partie, c'est de savoir qu'elle avait raison.